Cocot. Ngenyot mana asapnya itu. Rokokane ngono wae. Klatu-klatu wong iki. Mana rokokane? Gimana kayak gaya nyemot ngenyot nah. Loro pas nur rokok makabang kon. Srut. Klik pentol kok. Boy usi. Nah, pentol itu. Pas makabah itu loh, Pak. Makabahnya Mas Agus. Nanti itu pengen wakabah itu. Kamar kamu ini. Ore sensei nih. Ina. Awas lo batuk lo. Kancut. Lagi ya. Buktikan kalau kamu adalah Cowok jantan. Oke, ngerokok makan baik. Kamu kayak pas juga Mas. Gimana kejang-kejang? Kencang, Pak. Berarti kalau dikasih dia ngudur, kalau nggak dikasih enggak. Dia ngerokok kalau sama saya ngerokok, Bang. Kalau saya enggak ngerokok. Bangsat gua latune yo ning kene lah. Wah, ketua wakabah. Buangnya. Gayain lo bulat-bulat lo, bisa enggak? Kotak dia bisa Oh, goblok. kotak gimana? Bukan kelas ya kalau Gini. bulat dia bisa. Gini. Kot. Itu bukan kotak-kotak amburadul itu. Ini termasuk wah besok hujan ini pasti. Hah? Hujan ini besok. Iya, muslim asu. Lihat aku. Sampok. Dia diam-diam mau kalau gak ada siapa-siapa ngudud. Yang tahu kebusukan dia itu saya. Dia tahu semua kebusukannya Mas. Masalahnya apa? Mabok saya yang nyekokin, rokok saya yang nyalain. Kecuali kalau ngewe, saya nggak bukain. Bapak, kalau kamu ngewe, lu nggak bukain. Mental mek cepes ngono ya. Terus tulisan kok mau ini goblok. Mungkin klik ngono kayak gitu. Berarti jero ono Ora enak luluane. Kaya silikat yang cilik mentok. Tapi gitu pecah tuh gini kan. Cairan. Jadi cairan itu cairan apa? ciman pro mental. Enak sing klik ae sing biru ireng. Kok anu ya? Di Indonesia ra ono. Ya nek sing biru ireng enak. Nek tulisannya Itu kan hybrid. Clear hybrid. Setalon. Ya apa? Tapi ora masuk. Clear hybrid. Nah iya. Oh, berarti resep teko nikotin. Jarene sih. Jarene Gon kene iki. Gon tengah-tengah iki bolong-bolongan iki rata lihat. Malah gitu. Oh iya, Bang. Enggak. Ini nggon mental itu. Bisa iso lah goblok. Biar rokok buat mainan doang. Gue kenyot nadi pencet-pencet. Soalnya kan